Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tshwj xeeb tshaj plaws ces nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me muam los yog ib tsoom kwv sawv daws uas nej tab tom nyiam txog dab kawm ntaub kawm ntawv yom. Xws li hnub no no ces kuv tsis muaj dab tsi ntau thiab, tiam sis kuv yuav muab me ntsis ib qho me nyuam lej li qham qhab nij los rau peb sawv daws tau kawm paub ua ke yom. Uas yog cov kwv los yog cov muam sawv daws uas tseem kawm qis qis xws li tias mos 3 mos 4, tab tom cov no yog cov npau hiav phwj tham ntawd yom. Yuav muab coj los qhia pub rau peb sawv daws tau kawm tau siv mus rau yav tom ntej yom. Rau qhov yog tias nej cov muam cov kwv sawv daws yog tias tom ntej no nej leej twg ho muaj lub hom phiaj yuav mus kawm txog ua vaj ua tsev uas los yog tias mus ua kawm ua vib xas kas no sav yom, vib xas kas uas yog cov xaim peb pes ob peb tej no na, ces yuav tau siv cov no kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd ces hnub no kuv thiaj muab qhov no me ntsis los qhia ua phwj tham rau nej kom nej cov muam los yog cov kwv sawv daws ho tau rau siab kawm thiab no yom. Yog li ntawd yom, cheem kom tsis txhob nkim lub sij hawm, peb mus kev kiag qhov lej no ua ke seb yom. Qhov lej no hnub qhab tham nws sau hais li no: ຈົ່ງຄິດໄລ່ລວມຍາວຂອງຂັ້ນໃດໜຶ່ງ ຂອງຮູບສາມເຈສາທີ່ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ ຈາກນັ້ນໃຫ້ຄິດໄລ່ເນື້ອທີ່ຂອງມັນ. Yog li ntawd, lub hub peb ces nws muaj A B C na yom. Yog li qhab A B nws yuav thauj peb yom, los qhab A C yuav thauj plaub. Yog li ntawd nws xav paub tias qhab B C ne yuav tawm li cas na yom. Nws kom yus xoj B C thiab tawm li cas thiab xoj nwb thib seb yuav tawm li cas na yom. Yog li ntawd peb mus, lawv muaj nij nyam me ntsis hais txog ntawm lub hub xam ces no hais tias qhab koom xaj thauj kab xoom qhab npuaj kas no. Yog li ntawd qhab koom xaj, qhab twg? Qhab koom xaj kuj yog qhab B thiab C puas yog? Yog li ntawd peb sau caj BC ກຳລັງສອງ ເທົ່າໄປ AB ທັງໝົດກຳລັງສອງ ບວກໃຫ້ AC ທັງໝົດກຳລັງສອງ na. Tsam no thom kiag tas peb mus then rau yom, thom au BC, BC ເທົ່າໄປ ຮາກຂັ້ນສອງຂອງ AB ທັງໝົດກຳລັງສອງ ບວກໃຫ້ AC ທັງໝົດກຳລັງສອງ. Ces peb then rau xwb puas yog? Peb paub AB yog tawm cas? AB twb yog peb puas yog? ຮາກຂັ້ນສອງຂອງ peb ກຳລັງ ob ບວກໃຫ້ ຮາກຂັ້ນສອງຂອງ plaub ກຳລັງ ob na puas yog? Na, ces tawm li cas ntxiv? Thauj kiag tom no xwb. Thauj pais 339 ຮາກຂັ້ນສອງຂອງ 9 ບວກໃຫ້ 4 4 ເປັນ 16 na. Tawm li cas ntxiv thiab? Tawm kiag qab no, tawm pes ຮາກຂັ້ນສອງຂອງ muab cuaj npuaj 16 tawm cas? Tawm 25 puas yog? Tawm 25. Yog li ntawd thom haj kuj tawm yog 55 ເປັນ 25 na, tau tsib puas yog? Yog li ntawd peb paub tias qhab AB, peb paub tias qhab AB, BC, BC no yog tawm 5 xas ti mev kob. Tawm li no xwb puas yog? Yog li ntawd peb ho mus saib hais tias nab thib ne, peb paub tsam no peb xoj laib qhab khoom AB, BC yog tawm 5 xas ti lawm yom. Ces peb yuav mus xoj qhab, xoj hav nab thib ຫຼືວ່າ S, S sau nab thib tau sau no na, thauj kav thauj dais. Ces txuas ntxiv, caj xuj, lub hu peb tsev no muaj xuj li cas puas yog? Caj xuj, xuj cas? Nab thib, nab thib thauj pais phwb ຄູນໃຫ້ລວມສູງ หารให้สอง na puas yog? Yog vim li cas ho หารสอง na? Yog vim li cas ho หารสอง? Kuv los qhia me ntsis kom nej nkag siab yom. Qhov หารสอง no mas yog tias vim tias lub no pem hub peb ceg puas yog? Yog lub hub plaub pem lub hub xij ces lub hub plaub ceg na yom, lub hub plaub ceg ces nws khij kiag tom no los tshab tom no los ua kiag qhov no ces nws tsis หารสอง os, ces tias เพิ่มคูณให้ lub xum, ces nws tas kiag ntawd xwb. Yog li ntawd lub no pem hub peb ceg xwb ces yuav tsum nws yog ib kheej ntawm lub hub plaub ceg xwb na. Yog ib kheej ntawm lub hub plaub ceg xwb, yog li ntawd peb thiaj cam peem peb tau หาร ob, vim tias lub hub peb ceg peb muab txiav lub nrab ne yog. Lub hub plaub ceg no hub plaub ceg peb txiav lub nrab ces tau lub hub peb ceg, ces peb tau หาร ob ntawd na. Ho yog lub hub plaub ceg ces nej cia เพิ่มคูณให้ lub xum ces tawm yam ces เนื้อที่ของมัน li na. Tsam no peb paub li cas? พื้น yog dab twg? พื้น kuj yog plaub yog. พื้น yog dab no. รวม xum ne, รวม xum yog dab twg? รวม xum kuj yog qhov no saud yog. Xum na, พื้น ces yog พื้น ces tas thaj no, ho รวม xum ces tas thaj tab na. Ces tsam no peb paub yog พื้น yog แทน kiag xwb puas yog? แทน kiag, พื้น yog plaub puas yog? Plaub คูณให้ รวม xum, รวม xum yog peb puas yog? Na, yog li ntawd หาร rau ob, หาร ob yuav tawm li cas? เท่าไป เนื้อที่ สามสี่เป็น 12 na, 12. Tsam no 12 หารสอง kuj yog tawm rau ne, kuj tawm rau yom, เนื้อที่ yog tawm rau. Yog li ntawd peb paub tias เนื้อที่ yog เท่ากับ เนื้อที่ เท่ากับ 6 เซนติเมตรก้อน เมตรกะเล na. Yog vim li cas ho pem เมตรกะเล? Vim tias เซนติคูณเซนติหารrau ob ces เซนติคูณเซนติ ces kuj yog เซนติกำลังสอง puas yog na? Ces thiaj li pem 6 เมตรกะเล, เนื้อที่ yog 6 เมตรกะเล yom. Yog li ntawd qhov no ces kuv tsuas kev los mus tso tseg li no xwb na. Ib tsoom kwv ib tsoom muam sawv daws nej leej twg thiaj li tias ho saib tag ho tsis nkag siab qhov twg no los ho sau ntaub sau ntawv tuaj nug kuv. Qhov twg thiaj kuv teb tau no los kuv teb rau nej, nej ho kuv teb tsis tau no los peb sawv daws ho mus kawm paub ua ke ntxiv no na. Es nyob li daim no no ces kuv tsuas qhia los tso tseg li no xwb es peb mam li sib ntsib rau qhov clip video tshiab yom. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na.